Jasmet ke isi virus bate avura krem pen kacere thek nangji aphansi ne liklar dak pen pachini kangtung la pen isi information kadok beta long pet asonte kusini li pini ako press meet kiwang nang kok bang la hello nasi a virus sabang ke kopia virus ma kote ne liklar dak pen pachini po kachubai kachukai kachong thui pen dang lo bang phan kapaduk isi a virus lo mane avura krem asonse ये तुम थेक लोंग लो लासी हाला सोपेन कचरे थेक नांगी अफांसी ने लिनोन बेटा मने कपचिनी कांगतुंग बंगे आ वायरस अमेन के नाली तुम चिनी तहाइलो बा चिनी तहाइलो लासी नेली अमेन बंगे क्लाडा कन पचिनी पो आ वायरस अमेन के राजेंतिमुंग हेलो आ वायरस के लासी कॉपी पोसी नेली राजेंतिमुंग के इसी वायरस बा अवुरा क्रैम पो नेली कनिंजे बंगे नेली क्लाडा कन पचिनी पो अलंगली पॉलिटिक्स वांगवे को अलंगली के इसी धर्म काम से क्लेम लपेन के लसो धर्म काम क्लेम बम हुत अना मकाम क्लेम बम हुत stame alang phan ke laun so se ke duk khime jangre atum phan ke rap ji aphan alang le tum amonduli adhrom pen tangka maha pilo bon stame alang li ke ahem building chikim det lo lalo pen det alang li bangke ako isivet amonduli akardo ma he ba isivet a charge ta thak dun dak lo ahem athak ateplong ang song along alang li tuma charge lo sitame alang li thak dun dak si ahem athik kublong si ako isi a charge munduli kaparja lasi isi ningoi ningdup me isi vet akar dom ahem isi vet ke kroy phanta thak dun la lasi laso a virus ke society along ke kahing no dake ke wangji arni bangke rada tumta chini thek je phansine ni paklar lo lapen ke alang li tum hem long bangjok ta sakuri pu ke claim ave lasi jobless side rajanti mung ba ahem sor tumta lasi laso teng jobless puman munit phan ke kumane 5 lakh 10 lakh 20 lakh 30 lakh pu amun anutin phan kachong thui pen se alang apiso aso chapa reng ma pu me athima pipot ma pulote alang li independent laso arna makam claim that pen alang independent pen alang election thurlo lasi hala su independent long election ke thur tame jene tene pak pharu hini vetnat alang ka chelong un ke koson pen lo ta adona rap apurial ka jinso pen hala munduli asor ka jinso pen lapen ke alang chobai chokai pen agreement ka chetok je long hong e jon lapen ke ringwell anutin phani nangron ji rem det sita pu ka chechak ajoni si jene tene pak pharu hini avot chelong bot ilo lapen ke aja tum pulo te ke dam tang MSC election na ho koson se alang suri thongkep suri plikep a votes ke longma pulo te rajan timung thanle vote ke thap kali laki hala vote ki pike APHLC pu amen asong lapen ke jai ka thar amma hang ke lang pensi rat atum ke kroi pensi alang phan 30-40,000 ta votes palong lo bon sitame pini arni bangai si katherak meme bangke ilitum history long langdam tai isi APHLC long historic lo athema bang jok phanta lan ningkan troxy APHLC form that pen ningkan troxy chari that pen bangke komane phan expel puke ave lasi ilitum thekdam long lo kedam tang rajentimu central arpu pen treasurer pen pasun tuklo cekarlai mune aning chiroi mune po alang tum inghong lo sitai alang cekarla le dat si alang phan ke party pen surplus si plung jilo isi katherak mimi ke lahilo lasi rada tum chini nai bangke kopi posi surplus lo kichok che the tan do kok si bangta surplus nang kok lo plung jui nang kok lo tur chor nang kok lo lasi kopi pot ma pute bang hala observation ke thek lo nga teng bangke alang rata phan ke rap jeli rata phan si avi kachong si bason si mandalo inut karbi vu abi par ke claim aphan paduk group pen lakthom chong siblet lo paduk group lo ke son thak thak si province sangma 23 lakhs bokolia sor phan bokolia ala petrol pump ala daklong ta alak hala koila ke claim koila kachong hu ahut lo lason taksa si organizer secretary APHLC bangki pu riho alang phanta apisu phan pu by rup si
self help group sarpimar self help group long poisa param tan lo lat pho apreng pa dukok lo son thak si party ang bong panong ta ro ton ta ho la son thak si do pik la khau ni si kedam tang hutame rajen timung phan ke bang ki chok ke thengji phan chingkring chingchap ta dolo bons ta me alang phan abang pa phu pheder ke ko people lo pote alang sarpi alang pai amhang ke lang si alang phan ne lang ding cho kali pulte nangli tum matha tha laan alak ke poisa ke kilong joy ke kali anu tinta bi vo phak lahan lo chejor chot pen longle phelang chejor chot pen simuni tume chibirti te hala so a poisa ta chongsok dun let paduk kru pulote alang ko pc dolang lasi nili rada phan pachini kang tungke rajen timung aphan ke nohok tamelo ene alang 26 constituency det kali a state aka prek along ta alang ke 420 ba fraud ke claim non piniar ni rada tumta chini arunachal so tumke kopi posi alang phan case piderlo dimapur so nagaland so kopi posi case piderlo alang ka chong thuya joni 420 paisa chong chocolate apot alang prengchi tute dera joni si alang a case ta ke phonang lo son ta si karbi tumta rajen phan inghon he chi jinso se pute pini alang alak case dui 26 musti haura ghat penta dui dipu penta ko anana case alang ke phonai do stame kajinso APHLC asarpi amen na amhang kelang pensi muni tumke kajinso si nonanta dojo sapini arni ke party penta alang ke thang ador lasi jongsi nili ke soi tha pulte nangle tum wangoi nili long nang humri noi lasi ko mat amuni tumsi alak ke rama ko maman alang ke solar project along wangoi compensation nang pipo puta 10000 kerong ta do lata nili ke ningje thable bangala ke chipidun sapi martum ka chipidun hala tumsi ningje lo lason ta si alang phan ke lakha unelo lasi alang phan ke kuti apaisa le pistuta preng ma chitui ba alang methang to alang methang farman to chema thai lasi bangjok le alang phan tangka mahale pisa me nohok ta le dam delo lasi neli ka chunri kang tung bangke kewang jiarni neli rajen timu inunu phane pangthek pa me noi nohok le nangli tuma hawar ba nangli tuma rong nang umri sta me ba nangli tum panang chingki matha meklo lake thang tali tangka koson sinang sok longjima koson sinang palu longjima wa pharmacy alang ke claim chodi lase chere thek me pa phansi neli non nangli tum angno mane laso media chotai pensi neli laso birta ke nanga pachini kang tung bangala hello lasi jongsi nangli chobai det pute APHLC ari ho pu kursing timung phana arjun alang ta 5 lakh apreng duko ke komara joinelo pute rajen timung ajoinelo lason ta thasi to pik muni tum hadis tame non mat ke bang ang tang akaprek state pensi case pi mane case ke pichot la jongsi homosting ko rathokta alang tumta case pi ba difu asortumta case pi pute alang ko na lo doji lasi rada tumatha nangji bangke rajen timung ke jongsi pharo hini vetnat avots ke long polote nangli matha tha alang long ke munit masi ave the kacho bai chokai pensi munit pangrum chot lasi non alang party ke sengi pu ahok ne kaline pen ke baing koi chetong dam pen ke lahaya puthak stame alang methang ari sang hu tumta kache don de si ke ong si alang phan bange kroidun de derlo lasi ko people lo polote alang tum phan ne arju rongoi lasi kwan si ke me ke chok ma rajan timung ke lasi neli puji bangke election no hoka party le duntame alang ke ningkan si ba ningkan ini claim tun po kachekrong bange ne ta claim tirship lo pupo api bangke alang ke tangka phancho lasi alang ke rada phan claim ke kopi podma pote rada phan claim ke kedam tangke alang ke election agent lo sa election agent alang duty che claim klesi alang konane poisa kang sok dami pu meeting putang ho thang takali lapan ke phata pha phe sami alang haflong dun juilo polo bote poisa chong sok dami pa alang main important ke pini election pini DC office pen EVM box ke pon manja alang chedu du nai ba ari sango chedu nai nege thang idea vesta me ni si chedu dun anke pin option election thapo pini si polling agent tum phan ID card kapa bon ne si pa bon lo photo pa bon ke tok form fill up pute alang ke thang interest ave lai party phan ke claim ke the poisa phan la sinon congress long de dun je sta me
ASDC long dun je same ako BJP long le wang same alang ke thang tali alang per the thang ta chi ne Mahatma Gandhi la poisa an chodi la si party tum ta chini mek melo la so munit ke arat ta ve la pen ke alang phan jong si pon de te alang party tum ta no hok de ji pusi ne li mane pachini kang tung bang la hello lanta kalilang girja thak dat lo monduli thak dat lo lanta kalilang an arong tin arutin area tin homosti tin munit ki mi ba munit poisa do chot alang tumhan kachong thui pendang lo kachubai pendang lo tangka chong sok po an ka phi bang tur chot la kam lok si klem pute alang bangke lana ni kan lana ni bangke kopi munit phan kachong thui cho bai cho kai pen si apisu asu chupang rengma pumi melo athema along tum ke jobless financial so ta jobless te kona pen si tangka wang baso alam lo basi nili jasimet ke laso virus rajente mo panchere thekji panse rada pan pachini kang tung banga lailo pini nili pressment ke pha bangke lanse nili lam teng tong tolo kadung ha tame arni ke nangli tumta ning oi pen ning duk pen thang ta nangli tum ke phoji ave la si hala nil tum ke phot tanga tum si non nili nangli tum phan ka pachini kang tung bangke nangli tum son ludet nang nelo rajenti mu alam pen ke nangli tum ludet nang nelo lasi ke wangji arni tame chere thekje phansi nili nangli tum laswa media chotai along ke si virus made avura krem kahing no da ka son si rajenti mungke rada phan